Quiero darte gracias, mi buen Señor, con la oración de la noche de hoy, martes 20 de febrero de 2024. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. La noche ha caído y yo me dispongo a entrar en tu presencia. Pues como todos los días que tú me regalas, mi día ha estado lleno de vivencias, percances inesperados, pero sobre todo de mucha bendición de todo corazón. Señor misericordioso. Un manto azul cubre el cielo y las estrellas aparecen en señal de que un día más llega a su fin. Ayúdame, bendito Señor, a que en esta noche pueda dejar a tus pies todas mis preocupaciones y problemas, aquellas angustias que me causan dolor y todos esos pensamientos que no vienen de ti. Ayúdame, Padre de bondad, a abandonarme total y completamente en ti, para poder ir a descansar con la esperanza de un mejor porvenir y un mañana lleno de oportunidades. Amado Dios, toda mi vida está puesta en ti. Permite que esta noche se ilumine con tu luz en cada rincón de mi hogar. Llévate lejos todo lo que me entristece y permíteme dormir con la esperanza de que me regalarás un mañana, un día próspero en el que poder seguir luchando por alcanzar mis ideales. No permitas que me queje en las pesadillas y que me atormente los malos pensamientos. Te lo pido en el nombre de Jesucristo nuestro Señor. Amén. Gracias, Señor, por abrazarme, por darme tu calor y demostrarme que siempre estás a mi lado cuidándome. Termina el movimiento de este día, mi Dios, terminar las labores, el trabajo y todos los quehaceres a los que me dedico y me dispongo a descansar, pues ha sido una larga jornada llena de pruebas y dificultades, pero también de muchas bendiciones para mí y todos los míos. Quiero darte gracias, mi buen Señor, porque permites que nunca falte el pan sobre mi mesa, trabajo para poder sostenerme y un techo al que puedo llamar hogar. Gracias, Señor bendito. Gracias por ese amor tan especial que tienes para mí y para todos los que creemos en tu palabra en esta noche que nos acompaña. Señor, quiero también darte las gracias porque estuviste conmigo en cada momento, sobre todo en aquellas situaciones que escaparon de mis manos, en aquel momento de estrés y de tensión, en aquel momento difícil que me tocó atravesar y que gracias a ti pude librar de la mejor manera posible. ¿Cómo no voy a darte las gracias? No permitas que los pensamientos negativos me embarguen antes de dormir. Dame el descanso que necesito. Alivia mi mente y pon en blanco mis ideas para que pueda descansar sin preocuparme por el mañana, pues sé que eso es algo que te concierne solo a ti, mi Dios incomparable. Así como quizá yo me dispongo a descansar después de un largo día, quizá para otras personas o incluso para mí, recién comienza su jornada. Es por ello que te pido por todos aquellos que trabajan de noche, que buscan su sustento a estas peligrosas horas. En el nombre de Jesucristo nuestro Señor. Amén. A continuación rezaremos un Padre Nuestro, un Ave María y un Gloria por una petición personal que de corazón queramos pedirle a nuestro Padre Celestial. Cierra tus ojos y pídele al Señor. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación, líbranos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Hermanos y hermanas de Oraciones a Jesús de hoy, hemos finalizado con la oración de la noche. Que nuestro bendito Padre Celestial, Rey del Universo, nos abrace con su dulce y magnífico amor y nos proteja en sus sueños. Buenas noches. No olvides dejarnos tu poderoso me gusta, estar suscrito y activar la campanita para recibir cada noche una oración hecha con mucho amor. Gracias y que Dios nos bendiga en todo tiempo.